Že si jebu na to, kurvy. Ty nekameruj do piče? Foky, co robíš? Kurva. Dika, Wi-Fi mi nejde. To ty robotika já hledám. Lubo, co to nejde? Nevím. Lubo je to na piču. Daj pokra, ne Lubo. Na piču Huawei. Huawei. Povedz si co, Lubi. Čo? Beatbox jsi se naučil? Ne. Ne, jak to? Jak to, že se naučil beatbox? Nevím. A už tady jsou dva. To... S kým? Sabinou. Pozdrav, ty kokos. Čau, Sabi. A kdo ještě? Nevím. Počkej kameru sám. Kameru jsem, dobré. Piče. Tre. To tam je. Pozdrav jich ne. A tak to já vím, to tam je. Hej, neukazuje to, ne. Já vím. Sasky. Áno. Zdravím Sasky. Piču. Počkaj. Zaspamuj ma ty. Co spamuju? Andrejko, do toho, to je šipy, ne? To je šipy, no. Šipy. Lubo, povedz si co. Dobre. Počkaj, ne. Pod kameru, pokryl. Ukaž sa tým krasavicám. Pozdrav krasavice, Lubo. Tvoju mamu jedine. Hre to zaostriť, more. Počkaj, kurva, jak mám iba... Hre to zaostriť, aké máš karty? Žiadne, počkaj. Na piču. Zapni, nech vidím do toho. Boj, Komentuj gameplay. Musíš komentovať gameplay, čo? Ale musím ísť komentovať. To komentuj. Ale neviem, Štyria Wi-Fi. ľudé. Ľudé, srdička ti posílám. Ale... A pičovina. Šipy to spamuje určite. Určite. Tam dáva ty srdíčka vyjebané. Hejte to zaostriť. Už nikoho do piče. Mati strajk. Máci strajk, pozdrav Bolovi. Vítaj Štlíke. Lubo, daj nejaký beat. Nedáme nic. Poka. Poď sem. Áno, Aké máš karty? 8-6? Hej, to vidět, Lubo. Musí to byť vidieť. Zaostri to nejak. Nehre to, Lubo, co já za to nevím. A máš potraviť čipo do videa? Potom dojde, až ty. Nebudem zdravit Šipyho. No, šipio. No. Lubo, pozdrav. Zdravím Šipyho. Do piče, ty finu. To je zároveň pojebaný. Oni to furt spamujú, jak sprosté, alebo sprostý, ja nevím, kto spamuje. Srdíčka. Hej, tě rádi, Lubo. Jasné. Prohrál jsem ty. Ale sekol to ty kokot. Ty letáky. Čo? Čo sme letáky od autoškoly, to bolo všetko. To je jedno, ne? Na čo budem otáčať? Takto. Budem hrať do tu. Áno, tak hraj. Počkaj. Počkaj, ale ja neviem, koľko tam mám. Dám menší sás. Ukáž do piče. Ty koľko za to nechceš všetko prohrať. Však ja budem komentovať karty, jebe to seká jak piča. Šipy? Či už ma nedá? Dávaj veľa. Ale. Neopomáli, ale To je Andrejko, ja. To je ľudia iba. No solo trváš. Nic. To píše, oni, ja si stýkam, no solo trváš. Nic, hráme pokiaľ. Koľko máš? 9 divákov. Dosť. Vojto, my s ním 10 pomeráčov a 15 jablok, to dostanú hračku. Aké máš karty, Lubo? 5-2. Musíme točiť challenge, zapísať. Máme check. Zajtra si kúpiš škoricu, odneseš lyžičku. Nic, Lubo? Nic. Fop v piči. Pohodneme to. Už tady nikto nekúká, ale Lubo. Ale. To nikoho nezajíma, si slabý. Nekúká tu už nikto. Baví sa na teba vystrali. Majú hodinu asi. Co to máš, Lubo? Ešte to je. to ničo ti tam dojde, že Čo tady nikto akurát A čo tam dojde? 3, 4, Na flop 3, 4, 8, budíš to. Nebyl tak to vec. Čo si myslí do piče, máš 100 miliónov? Sledovateľa, poď, Lubo. Dobre, Lubo, máš dva páre, poď. Lubo, máš dva páre, poď. Nemám nic. Nemá nic. Postupka, sleduj. ale piču, nedojde. Kúkaj desina. Nedojde. Nedojde, dojde 6, jak šipnú. 6. Bum. Nevadí. Měl to dolin. Nevadí, máš high card, ne? Dolož ho. Neviem Lubo, ti. sa mi papíra aj? Ježi, Lubo, ty si slabý, Uvidíme. do piču, nájdeš tam peniaze a potom nic z toho. Tot máš pár. Potom máš vochránku all-in, Lubo 25 miliónov. Daj all in. Ne. Daj all in. Áno. Díkaj, on dá all-in, poď. Ježi, ty si Díkaj, on dá iba 700. Dobrá, Lubo. Piče? Ne, vyhráš.
Easy guys. Nevidí on? Keby zdal z Olin, keby zdal Olin, a nie sú Proč to máš taký iba jebnutý. 16, keď tam 24? Lebo som išiel na menšie sásky. Nie zdal Olin. Jdeš piču. Slabý si jak Co čaj. máš, Lubo? 7-10, pár. Pár na ruke. Pár na ruky asi ne, ale to je. Môžeš to zahodil, ty kokos. Ty si Chceš jebnutý, mať máš kartu na pár. postupku, ty blbe. David, Devítka na postupka. to tam nedojde. Dva páry. Dva páre zmiu, ty blbečku. Čo to vyhraj na A on bude mať postupku alebo full house. Na sa to vyhraj. Kúkaj, najväčší karta. Ale si sprostý môcť vyhrať. Ale. Čo som jebal. Pozdrav, všade sú noví ľudia. Zdravím všetkých, ktorí sem prišli. Však hraj, Lubo. Ešte tu seklo, piča. To hraj. Hraješ. Kde má Wi-Fi? Všetci ste na Wi-Fi? Zahádzuj všetko do piči. Ja som to sám zahodil, však to vypadlo Wi-Fi. Lubo, ešte Dobre, máš Wi-Fi-nu. Chceš to vyhecovať, Lubo. A ja, ty. To chceš ma pripájať, nerob s tým do Hello, piči. very guys. Co myslel, Lubo, ja bys trojku, že? Hello, Tunus. A nezdvíhaj ten vlád, nechaj, ja hraj. No, dojdi do trojice, ty debil. Dík, ševa hraj se mnou. Kedy ševa? To ševa? Ševa, no. Měl bys pokra. Čuráku. Kokote drbli. Ach, dajme to Ej, do piče, ty kokot. Dík, ty trojky mu dojdu. Ale mne sa to zahodilo samé, ty kokote jebnutý. Máš rád? Nezahádzuj. Napíš ševovi hen tam. Nezahádzuj. Nezahádzuj. Nezahádzuj a hraj. Napíš vítaj. Napíš vítaj. Nebudem písať, ako to sekne. Proč by to To si zeber. Zeber si to! Lubo, co máš? Desítku. Káčko, ty magor. Rejzni mu to. Daj Olin. Olin! Ševa koľko má? Milión? 2 tam má. Ševa, prohraj. Dej do piče. Kurva. Jebnem vám. Huby, ale vulgarity až 50. Lubi, hraj. Už je po 10. hry, už je Mohol som je poka, kurva, hej. Keď si kokot. Ale však mne sa to položil samé, lebo mi vypadal signál. Jednotý moc, tak nerob s tým mobilom a takto nechaj. Guma, lebo 70. Daj víc, mi ho dať rejs. Nebudem to rejzovať. Rejs! Vidíš, ti čekujú, ty Napíš ševovi, magor. vítaj ševo, ne? Nevadí, nechaj to už tak. Čau, ševi, Čo mu to zdaj, vypadne? krťo. Ty vidíš si magor, more. No klikni na to v čiu. Vyhral som. Ne, nerobí nič. Ne, jebem na to, bude to sekať. To vidíš, už to Dobre. seklo. Nebudem mu nič písať. Savinka, jeho frajeka ten mobil, jak má babka. Potrafím, že hraješ s ním. Dobre, hraj, Lubo. Kto to sleduje? Savinka, vieš, jeho frajeka. Čo robíš? Čo robíš ty? Ale však ty čo robíš? Do piče mi tam klikáš. Ale Ti do piče! Kurva. Nejmňa. Čo si išiel, ty mogo? Ale on mi do toho Káčko si mi ho, ty debile. Jo, Nezajíma ma tu to. zás prohraj to piče. Si úplný kokot. Tak to hraj, ne? Čak ja ne, ale co keď to seká ty? Ukáž Jebo. niekam do piče. Zinga, poker. A nedáva Instagram. Nedávam. Zas to vypadlo. Nikto tam není. Máš tam niekoho? Počkaj. Koho? Trubo? Čiže tam nehodí. Dodáme ty kokot. Ševova. Ševova. A Dominika Filipková. Ahoj, Domi. No to je. Ty máš povíš, že to máš rejs, tak rejs. Vítaj, Tuňo. Jebe na to. Keď ti povíš, že to máš rejs, tak to rejsneš. Ideš piču, ty nejsi môj tréner, kurva. More, seká to. Priebané. Však to je hujavej. More, máš bordel na vlasoch, more? Jebem na to. Dám si kapucu. Dáte kaput, tak Ty Eminem. to máš štadión. Neminem. To jak je. Tyko sa prednú kameru sa je tam dal. Dobre, lebo hraj. Hej, ja viem na postupku, nebo daj. Ale chvála Bohu, ty vole. Dobre, hraj. Zas to sekne. Daj to na bok. Jdeš do piče. Lubo, máš 10 minút, kartu na môžeme postupu? to spoplatniť. Čak to seklo, to už je nové kolo. 10 minútové video môžu ho spoplatniť. Zas mám 900. Tak koľko? Koľko, Janči? Táťa? Zdi do piču. Live, ale? Lubo, si nejsi na stoli? Čak, lebo ma to kiklo. Lebo furt si to vyjadruje z Wi-Fi, tak to Nech piču. Lebo všetci natáčajú, stačilo jeden, na čo tam natáčaš, kurva? Dobre, hraj už. Bereš mi signál. To máš video na YouTube, ne? Čak áno, ale aj live. Dej tá pizza. Matúš Baca.
A vy ta bačo, co nehraj chvíľku, kurva. Musím ťa... Co mám? 5-7. Čtvrtá je. Čo už je? Čtvrtá je ešte. A koľko dojde do piče? Hraj, lobby. Postupku, dojde ti postupka. Áno, dojde ti postupka. Nedojde. Nerob. Neskladaj to. Nerob. Čak nám nejaké to niekto nerejzuje. Jo, správne. Ty by to rejsel ty, tak vidíš to, kúkaj. Sedmička. A sedmička? Máš pár? Vidíš to? No to mi jak piči, keď ten koko bude mať... Čo ti dojde sedmička ďalšie, vidíš to? No, budeme postupku, ne? Ne, pětka dojde. 5 dojde, nechci do Pětka, postup. devítko. Alebo 8, no. Víc. To bych pohodl. Ne, driebni Ček dám. Ježi to! A co, keď má sedmičku? Hej, keď vyhraješ, tak ti ujebem. Drbne ti drbnem. A nevyhrajem. Keď budeš mať sedmičku a vyhraješ, tak ti drbnem. To je slabé pár, tak tomu budeme něco bude mít do noho více. Tam můžeme dát do postupky. Ne, bude, on vyhraje na sedmičku. Vidíš? A? Na osmičku máš to. No. Uklidni sa. To bylo slabé, ta sedmička. Dobre, to kúkaj, jaké máš karty. Ve farbě. Ale furt nebudem rejsovať do piče. Jednem vám. Budeš mít Royal. Olín! Nerob ty kokot. To ty kokot. Do piče. No. Co máš ľubo? Nic. Dojde ti farba. Dojde ti farba. Kde farba? Tady co sú. A čo to kúkali cez prestávku, ty kokot. Dojde ti farba. Jebe ma to. Lektor taká z lektora. Môžeš to vypnúť. To je farba. Ukáž ty kokot.